Anak tukang hidang. Bajalan, pemirsa. Dah. Siap bajalan, Mak. Makan konyang-konyang ko. Bakucuang. Bakucuang, ya. Bakucuang pagi. Lai, bakucuang pagi, pemirsa. Sabalum bajalan lah, bakucuang saketek. Bakucuang. Makan pagi, baso, eh. Bakucuang baso siswa. Bakucuang baso siswa, eh. Pembagian wilayah kerja. Pembagian wilayah. Mano nan ka dikecekan, ha. Alah, eh. Ndak diapa-diapa kali, Mak. Ya, pemirsa, ko pemirsa, ko bajalan ko, ha. Ha, ko namo ya pemirsa. Iya, lai catat di amak tu, ah. Ayo, kiri. Nah, jadi sampai Simpang Kampai itu. Dari Simpang Kampai sampai Simpang Kampai. Itu Gompo, Gompo kan. Lu simpang apo ni, si Malin? Urang situ. Di simpang apo tu kan? Sampai Simancong. Ya. Sampai Lubuak Batu. Batu, ya, Lubuak Batu, ya. Kumbang banyak. Ko banyak, bakecekan banyak nan. Oh, ko tiga mah, ado nan di mudiak dia mah. Ha. Kan agak ngambil di Indo kan aja. Iya, iya. Bajalan lah, pemirsa. Ngecen uang, pemirsa. Sakaliliang nagori. Tu kalau ka bolek kamanakan lah, mamak nan bajalan di kampuang, pemirsa. Mode ko kalau jadi mamak, pemirsa. Sampai di rumah yang dituju. Aduh, pemirsa. Aduh, lah bacari. Metek, pemirsa. Kita ngecen uang ka rumah metek. Ah. Kalau bagi nama esok tu, esok, esok. Esok kok lah nama metek? Iya, ah. Metek nak mogok lah dak? Ah. Kok bak apo caro mangecek lah, pemirsa? Ah, sampai dah lah kecek metek tu. Ndak dikepanjang-panjang lu, rancak dikumpai nak singkek metek. Sampai tujuan mukasuik. Datang metek beko sudah sumbayang Isya anu ah. Duduak-duduak. Ka bolek anak Sutan Siin balakang puskesmas. Sudah sisa. Iya, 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 iya. Ah. Iya. Lalu metek, lah sampai tu metek ah. Ah, insyaallah. Ah, sip. Oke, pemirsa, kita tadi sudah ke rumah itu ya, pemirsa. Sekarang kita mau menuju ke, iya, lah bajalan, nah, mesti lah bajalan. Ngecen uang bajalan sih, bajalan. Ka Tanjung Limau sekitarnya, pemirsa. Sampai ka Simpang Limo, PGA, Simpang Limo, ka apo, guys? Kakae, pemirsa. Ha, kini siko lu, pemirsa. Aduh, bang, pemirsa. Assalamualaikum. Cik Indo, pemirsa. Assalamualaikum, lah selesai sudah, pemirsa. Oh, pemirsa. Tak tahu lagi dikesian lagi, pemirsa. Lah siang hari. Ini namanya saya berjalan kaki, pemirsa. Ah, tu pemirsa, tu fan pemirsa. Anak sekolah. Bajalan kaki ngecen uang, kalau ba-Honda tu ba-Honda ngecen uang, namanya itu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, urang batanyo kan, apo dek jalan kaki? Namo saya ngecen, bajalan ngecen uang tu jalan kaki, jak. Kalau ba-Honda tu berarti ba-Honda ngecen uang tu, jak. Itu tak salah, ado tak? Duduak-duduak urang ka bolek. Manakan tentang. Eh, mana, Tek? Di Taman Raya, tapi tak di Suria, ya. Iya. Taman Raya, dia kan Taman Raya ngasuh. Oh, begitu. Ha, iyalah. Lah. Lah, pemirsa. Tetap di channel kita, jangan lupa dengan cerita-cerita yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.